Bakunzi ba Eliona nkuko twagiye tubibasezeranira ko tuzogenda tubashikiriza ibiganiro bitandukanye na cane novuga kuduza gospel canke ivuga butumwa. Uno musi rero tugufitiye inkuru nziza, Evangeliste Boniface uwo basanzwe bita Papa Higwa Beni Christella. Turakuramutsa mbere tugukeza cane kuri Eliona TV ko Imana yakugiriye neza, novuga ku mpano nziza Imana yaguhaye nayo si yindi kuri urya n'uwundi ariko aratwumviriza n'umwana wawe umukozi w'Imana Higwa Beni Christella. Aho rero uriko uramutegurira novuga ivyiza ku mpano novuga yiwe yivuga butumwa, kandi ivyo tukaba tubigushimira cane na cane hano kuri Eliona TV ko wafashe novuga umurongo mwiza wo kugira ngo umenye impano y'umwana wawe kandi ukayishigikiza amasengesho eka mbere n'ibikorwa. Evangeliste rero Boniface Papa Beni Higwa ati umwaka utaha mu kwezi k'umunani nshaka ko tuzotegura igiterane canke igiteramo kinini kugira ngo dushigikire Beni mu gushira impano yiwe ahagaragara. Akavuga ko ico giterane kizokwama kiba buri mwaka, aho rero yifuza ko kizokwama kiba uko umwaka utashe. Ikindi yifuza akifuriza uwo mwana wiwe Higwa Beni Christella nuko azohora azunguruka igihugu cose, aho yavuze ati mbere ndetse no hanze hamwe bita mu makungu naho akahazunguruka. Urumva ko ari migambi myiza Evangeliste Boniface afise ku mwana wiwe Higwa Beni Christella. Akarangiza avuga ko ari naco gikorwa novuga nyamukuru ariko arategura, aho atumirira rero wewe n'uwundi kugira ngo wumve imigambi yiwe, bibaye ngombwa habe no gushigikirana. Imana ibahezagire rero bakunzi bacu mwariko muradukurikirana kuri Eliona TV, nkuko twagiye tubemerera ko inkuru tuzogenda tubashikiriza inkuru zitandukanye. Tukaba rero tugushimiye wewe wabanye natwe wadukurikiye, tukubwira tuti Imana iguhezagire. Reka mbone na Higwa Beni Christella ndamwifuriza umugisha w'Imana na cane hano kuri Eliona TV. Bye bye.